Чӑваш Енре кӑҫал ял хуҫалӑхне хывма палӑртнӑ укҫа-тенкӗ калӑпӑшне татах 18% ытла ӳстерме йышӑннӑ. Ку вӑл 2 миллиард ҫурӑ тенкӗпе танлашать. Паянхи куна чӑваш хресченне пулӑшмашкӑн тӗрлӗ шайри бюджетран 2 миллиард та 200 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫав шутран федераци хыснинчен 985 миллион тенкӗ яхӑн, республикӑран 402 миллион та 700 пин. Укҫа-тенкӗ чылай пайне 985 миллион патнеллех илнӗ кредитсен проценчӗсене саплаштарма уйӑрса панӑ. 66 миллион тенкӗ элита сортлӑ вӑрлӑх туса илме куҫарнӑ. Ӑратлӑ выльӑх-чӗрлӗх ӳстерме патшалӑх 118 миллион тенкӗлӗх ытла уйӑрса панӑ. Сӗт суса илекенсен тӑкакӗсене саплаштармашкӑн чи пысӑк пахалӑхлӑ пӗр литр сӗтшӗн 2 тенкӗ те 80 пус, пӗрремӗш сортлишӗн 90 пус панӑ. Пурӗ пӗтӗмпе республикипе сӗтшӗн хыснаран 134 миллион та 300 пин тенкӗ куҫарнӑ. Тӑрантармалли апат хакӗ ӳссе кайнипе сысна, чӑх ашӗсем тата ҫӑмарта туса илекенсене пулӑшма патшалӑх 106 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Чӑвашри пуҫлакан фермерсем тата ҫемье фермисем валли те 81 миллион тенкӗ укҫа куҫарса панӑ. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх ҫитес вӑхӑтрах агропромышленность комплексне аталантарма Мускавран тата 167 миллион тенкӗ килсе ҫитмелле. Ӑна инвестици кредичӗсен процент ставкисене тӳлесе татмашкӑн тата страховани премийӗсен тӳлевӗсен пайне саплаштармашкӑн яраҫҫӗ. Игорь Поручиков, Зоя Яковлева, Республика.